Ech menge mer haten ee ganz spannend Joer d'lescht Joer. Mer hu vill geschafft, mer hu Propositioune gemeet, mer hunn natierlech och d'Regierung kontrolléiert. Do hate mer ganz vill Aarbecht mat all deenen Affären a mer wäerten och weider d'nächst Joer esou viruschaffen. Mir steiere weiderhin an déi Richtung, an déi mer elo schonn ënnerwee sinn. Mir maachen inhaltlech Weiderentwécklung, mee mir maachen awer och inhaltleche Catching up, wéi een dat op Englesch nennt, mat der Realitéit. Mir hunn eis dëst Jar mat Klima a mat Logement beschäftegt, op eng Manéier, déi, mengen ech, awer iwwerzeegend war, och wa se net total bei de Leit ukomm ass, well et net ausreechend transportéiert ginn ass. D'lescht Joer hu mer un der Famill geschafft, mir hunn um Logement geschafft, mir wäerten um Logement weiderschaffen. Dann huele mer de Klima. Package hu mer, wéi gesot, och ugefong. Dee wäerte mer och nach weider ausbauen. An dann eppes, wat ganz wichteg ass, wat och wichteg ass fir d'Wuelbefanne vun de Leit, dat ass d'Gesondheetspolitik. Do kënne mer, mengen ech, nach ganz vill Verbesserunge maachen. Et ass u sech, ech hunn et virdru gesot gehat, d'LSAP-Gesondheetspolitik ass sécherlech keng Erfollegsstory. Et si ganz vill Saachen, déi schif lafen, a mer wäerten dodru schaffen, fir konkret Propositiounen ze maachen, fir dat ze verbesseren. D'nächst Jar hätt ech gär, wa mer géifen all zesummen, dat ass e gemeinschaftlechen Effort, do brauche mer déi lokal Verantwortlech, do brauche mer d'Parteimemberen, do brauche mer d'Delegéiert, do brauche mer d'Fraktioun an den Nationale Comité, wa mer eis géife mat Educatioun beschäftegen, wa mer eis géife mat Gesondheet beschäftegen, Wa mer eis géifen mat deene Saache beschäftegen, déi d'Leit eigentlech beweegen, notamment déi Leit, déi, wann den zwanzegste vum Mount geschloen huet, sech d'Fro stellen, wéi se déi lescht 10 Deeg vum Mount iwwer d'Bün kréien. Well ech fannen, datt et eiser Partei essenziell gutt zu Gesicht steet, wa se sech ëm déi Leit këmmert, déi genau déi dote Problemer hunn. Mir si keng Partei vun deene räiche Leit, mee eng Partei vun deenen einfache Leit.